dans une ville de Foix, un roi qui s'appelait Éloi. Ce roi avait mal au foie. C'était une catastrophe. Il avait mal le matin quand il se réveillait. Il avait mal le midi quand il avait fini de manger. Et il avait mal le soir en s'endormant. Il se plaignait, il geignait, il pleurait tellement qu'il avait mal à ce foie. Il en parlait autour de lui et on lui disait « Ma foi, mon roi, faites quelque chose pour votre foie est malade, soignez-le, faites quelque chose pour ce foie malade. » Sa femme, Joséphina, adorait son mari et ne pouvait le voir se tortiller dans tous les sens. Il avait mal au foie et elle se disait « Ma voix, mais que faire pour mon roi ?» Il se tortillait du matin au soir, il avait une tête crispée de douleur. Et un jour, il en eut marre d'être comme cela. Il fit appel à tous les médecins du royaume. Un à un, ceux-ci défilèrent. Ce défilé dura des jours entiers, 3 jours entiers, où tous les médecins du royaume défilèrent, des petits, des grands, des barbus, des imberbes, des gros, des gras, et des minuscules tout fragiles qui parlaient avec des voix toutes petites, toutes fluettes. Mais aucun médecin ne donna un remède valable pour soigner le foie malade de roi Éloi. Alors, celui-ci, désespéré, fit appel à tous les mages du royaume. Et tous les mages du royaume arrivèrent, des grands, des petits, des imberbes, des barbus, des gros, des gras, des grandes voix, des petites voix fluettes comme ça qui lui disaient « Majesté, je ne sais que faire pour votre foie, il est tellement malade que ma foi, laissons-le tranquille. » Mais le roi se mettait encore plus en colère et disait à ces mages qui ne comprenaient rien à rien « Mais j'ai mal au foie, moi, soignez-moi, bande de mages incapables que vous êtes !» Alors les mages, aussi grands, petits, gros, barbus qu'ils étaient, avaient très peur et se carapataient devant ce roi très en colère. Un jour de printemps, un jour où le soleil luisait dans le ciel, un jour où les papillons virevoltaient dans le parc du château, un jour où les fleurs étaient d'une beauté, un jour où les coccinelles allaient, virevoltaient, disaient bonjour aux abeilles et aux bourdons qui, eux, travaillaient pour récolter leur pollen. Un jour de printemps, un lutin sonna à la porte du château. Gling, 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 gling. Le roi, replié sur lui-même, toujours aussi bougon depuis le départ des mages, dit à sa douce femme « Joséphina, va voir, il y a quelqu'un qui sonne. » Joséphina, un petit peu surprise d'entendre tinter cette petite cloche qui servait de sonnette au château de son roi, alla voir qui était, alla voir qui avait tinté cette cloche. Était-ce le vent? Était-ce la beauté de la journée? Mais qui était à la porte? Elle ouvrit la grande, immense porte en bois du château du roi Éloi. Et se trouva nez à nez devant un tout petit lutin. Un tout petit lutin, avec un chapeau pointu, avec un petit nez crochu, avec un petit ventre bidonnant, avec des tout petits pieds pointus. Elle le regarda, il la regarda,
Ils se regardèrent, ils s'épièrent, ils se regardèrent de haut en bas, de droite à gauche. Ils se découvrèrent pendant un instant. Puis la reine dit au lutin: « Que voulez-vous, mon ami? Pourquoi avez-vous donc teinté cette cloche? Pourquoi? Avez-vous besoin de quelque chose? Puis-je vous aider? Peut-être vous indiquer votre chemin? » Le lutin la regarda et lui dit: « Je pense que vous devez être la reine. Je vous reconnais bien là, en votre ton hautain. Je ne viens pas pour vous, chère reine, je viens pour votre roi. J'ai ouï dire qu'il avait mal au foie. J'aimerais tout simplement l'aider, apaiser son mal de foie. Et ma foi, ouvrez-moi, laissez-moi entrer pour que je voie ce roi et son mal de foie. » Il bouscula la reine, rentra dans la grande salle où trônait le roi, se planta devant le roi et, main sur le hanche, et dit au roi, comme s'il le connaissait depuis des années, des années: « Vous, mon roi, vous êtes en colère. C'est pour ça que vous avez mal au foie, c'est parce que vous êtes en colère. Je peux apaiser votre colère si vous voulez. Et en apaisant votre colère, j'apaiserai votre mal de foie, mon cher Éloi. » Le roi regarda ce lutin et lui dit: « Mais comment vous osez me parler comme ça, comme si nous avions gardé des cochons ensemble ?» Le lutin, qui avait quand même l'habitude de gens en colère, prit une grande inspiration, regarda le roi droit dans les yeux et lui dit: « Mais mon cher Éloi, si vous voulez que je vous soigne, il va falloir que nous parlions de cette petite colère et que je la fasse sortir de votre corps. » Le roi, les mains accrochées à son trône, le regardait d'un air de deux airs et lui dit: « Parce que vous pensez que vous, avec votre nez crochu, vos petits pieds pointus et votre chapeau en turbitutus, chapeau pointu, vous allez réussir à me soigner. » « Non seulement je le pense, monsieur le roi, mais je vais y arriver, vous allez voir. » Le lutin, à ce moment-là, mit ses mains comme ceci devant le foie du roi et dit une formule magique que personne dans le royaume n'a retenue tellement qu'elle était abracadabrant. À ce moment-là, le roi eut un visage qui passa du rouge au orange pour devenir tout jaune. Et puis, quand il fut jaune, tout à coup, il devint tout blanc. Oh! Le roi, après ce moment-là, après cette formule magique, s'adossa dans son trône, souffla un petit peu et dit à sa femme: « Joséphina, je crois que je n'ai plus mal au foie. La colère est partie. Je ne sais pas où est-ce qu'elle est allée, mais elle est partie. » Joséphina fut donc très contente que son roi n'ait plus mal au foie. Et le petit lutin fut couvert d'or et d'argent jusqu'à la fin de sa vie. C'était la promesse qu'avait fait le roi Éloi à tous les mages, les médecins qui étaient venus de tout le royaume pour le soigner et qui avaient échoué. Il donna donc l'or et l'argent promis à ce lutin qui, avec une imposition de ses mains, une petite formule magique abracadabrant, avait aspiré la colère du roi et apaisé le mal du foie de ce dernier. Depuis ce jour-là, tout se passe très bien au royaume du roi Éloi.
Il vit une vie paisible, sans colère, avec Giuseppina, et tout son royaume l'aime.